Yr ola i gael ei ferniadu yn y dosbarth yma i'r rhanfryd Cymreig, i'r meirch dros 4 blwydd o'd, yw'r march i ni'n gweld ar hyn o bryd. Ie, yn adran y rhanfryd, i ni'n gweld y march yn cystadlu ar hyn o bryd. Gyda'r anifeiliaid yma, pwrpas nhw yw i wneud swydd, i farchogaeth yn bennaf, felly yr pen llinyn ar y ceffyl yma ni'n gweld yn glir iawn. Ond gyda'r meirch, mae rhaid i'r meirch fod gyda'r gorau, oherwydd mae modd cael mwy nag un epil allan o'r rhain bob blwyddyn. Gyda caseg, ond un epil sydd, ond gyda'r rhain, mae yna nifer fawr iawn o bosib yn medru allan honynt. I ni newydd weld cyn y linell fyna Balfo Valentino yn cael ei ferniadu ar ola i gerdded ac i drotian o gwmpas rhan ucha'r cylch fan hyn yn eiddo i Mrs Natalie Gawley. Dyna ni fyna, dyna Balfo Valentino fyna. Ond, fel trwy'r bore, mae'r rhai cynta yma, y gwobrau cynta yn cael ei rhoi yn gyflym iawn ac yn dod yn fuddigol. Och Melody Royal Party, ydy hynny'n gywir, Owen? Mae'n swnio ddigon da i fi. Och Melody Royal Party yn eiddo i Miss Linda Chain. I wir, ond yn dangos Dennis Andrew o'r Alban, cofia. A o bosib partner Dennis ydy Linda, ond dwi'n mynd hollol siŵr. Ond yn sicr, Dennis Andrew yn dod o'r Alban. Byddai fi ofyn i Dennis os wy'n gweud Och Melody yn gywir. Yn wir, Aberdeenshire. Ar gil wobr, yr ail, mae'n frwg gyda'i, yr ail yn mynd i Rotherwood Peeping Tom. Perchenog Rotherwood Peeping Tom yw Miss Kelly Phillips. A'r brydwr wedyn, yr enwog Liz Mansfield Panel, enwog iawn o fewn y rhanfryd Cymreig. A Balfo Valentino yn derbyn y trydydd wobr. Y byddeheiriadau yn derbyn y trydydd wobr fyna. Mae Bryn Nebo Hysle. Yn wir, eiddo Lisa Ames. Mae'r gwallt weithiau yn cuddio'r hydd ac Yn wir. yn hawdd i wneud camgymeriadau. Felly, yn derbyn y drydydd wobr, Bryn Nebo Hysle a llongyfeilliadau i'r perchenog Miss Lisa Ames. Ond yn fuddigol. Ie, yn cael ei ddangos gan Dennis Andrew, eiddo Linda JN. Wyt ti wedi trio dweud y gair unwaith, Eledd? Dim yn siŵr os wi am ailadrodd. Mae'n dipyn o gamp yn dweud e. Bosib i fod rhywbeth o'r Alban o bosib. Mae'n swno yn debyg. Och Melody Royal Party. Be ti'n meddwl o hwnna? Perffaith. Gan bod Dennis Andrew yr un sydd yn dangos yn dod o'r Alban, byddwn ni'n meddwl bod hynny yn dipyn o glyw. Dyma beth mae pawb yn licio gweld, yr eiliad pa mae yr enillydd yn cael y cyfle i ddangos pob peth yma ac yn cael y cyfle i drotian o flaen yr eisteddle. Llongyfarchiadau mawr iawn i Och Melody Royal Party yn eiddo i Miss Linda Chain ac yn cael ei arwen gan Dennis Andrew fyna o'r Alban yn ennill i'r meirch dros 4 blwydd o'd yng nghategori yr rhanfryd Cymreig.